Victoriano, Catalina, Edgardo, Andres, Kenny, Judge Geraldine Balagso Ramos. Tumakder tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kakabsat, agyaman tayo ti Dios, gapo ken Kristo nga inmay, tapno isalakan na tayo. Nairanod tayo, ti kina Dios na, naparaburan tayo. Agtultuloy dagiti grasya ken bendisyon na. Numan pay kasta nakapsot tayo lata, adu dagiti pagkurangan tayo. Nadaduma, mapukaw tayo, titalit tayo. Kadagiti pakaupayan, sakit, riga, nariribo. Ay tuloy tayo ti agtalagten ko na. Katapno maikarita ang makiranod, kadagiti na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yang tangay mamati tayo, ti Diyos, manangahasi, ken managayat. Sikaan na ibaon, damno paimbagan, dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Sika nga imay, tapno ayabang dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Sika asi tutugaw iti makannawan ti Ama, tapno ibabaet na kami, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag na agnanayon. Kumararag tayo. O Diyos, ragsakan ti agtaeng iti kararuwa dagiti napudnoken ka, tulungan na kam kumangarod nga agbiag iti kasta kinasingpet, tapno kan kanayon laeng nga agtaeng ka iti unet ti puso mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nagnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na ataw iti surat ti Santiago. Kakabsat ko, kas mamati ken Apo tayo wala so Kristo. Diyos ti pampanunutem, nadikat pagayakan ti tao. Ti Ebanghelyo ti Apo. Gaya may paikento sa Kristo. Nimbagarabi tayo, amin Apo. Kustong sama nga basit kayo. Napaya, napangkay na ki BBM. Ngayaan. Ngay napanda. Alag, inya nga ron. Dadadjin agrarali. Alag, kasta na talaga. Diyan mo na umay tumag ibangir. Makasanong tumag. Napadasan nyo ti naidas-dasigan. Dati ko mamaibasa ka, ni ko madunya milinti ng basa datoy. Nakunanan agarwa, tibaknang, tibalitok. So na ko madaytoy, naira namang ije salmo responsoryo, kadaytay taaritos na kumaka na ibagay nga dadakkel kada. Kita chanilas na kitaan nyo agremat-remat. Kunanan agarwa, tinapintas, ninabaknang, agsingsing, tibaknang, kunanan tibalitok, agarwa, tinapintas. Idin to ta rotay-rotay, ginapanglaw. Kat kunayo, agtugaw ka ditoy, kunanda. Noon nadadumon nadabisitan nga medyo daytay di kolor ti buok na nga daytay nakabutsi kakasla ko mabain kang mangipatugaw iti bangko niya. Kalakas di andakas di na ori na kami di makkelak nga kastoy di kamo. Talaga ang di
di makil kami ka agkurkursing, agrang-rangyan, pangis ka sinilas, napidpidot mo to jiwaid di maysa, kas jayat na kaya, at least naposkol pa eh. Kasi man kayo di makdakalan may, grade 2 ak, hindi ka malagit ko launay di ka eskwela ak. Adda baro nga eraser na. Nagbanglo agad, strawberries. Maki ang angot taklaan. Di na kayo pabuludan kasi ang eraser ko agad, di mo na tayo lapis niya. Ito narunutan. Ay ka, ado ati remedyo ti taga-ubog ta na sirib kami. Puti-putang tilastikaw o eraser mo dahil sayan. No marunot, dahil bulong ti dragon, dahil anyo mo ti dragon nga chinilas na nababa nang kayo. Naniyang ta chinilas yun. Na kami dito dragon, ikatang di, kulat-natan di, ikatang di, kinarabaw mga kuwana di, mayat nga pag-erase. Kasi dito erase, diyan mo pa, no, apaya ka, isunod, isuro na kanya, may may gatang mo, eraser. No, natukol din apis mo, isulatan, Nung most effective nga eraser, agad, amo daw. Namon talay. Nakulak-latan tong. Por, kunang tuman ni Mistra mo na kanya nakadugdog yun, madata kanya nga awang garod. Kala kumana di jay, mailang langi. Kasla di niya grade 5 ba, grade 6 sa iling. Nagpa-try out dati taray. Siya, baktitan ang binigat ko nga sa atin tabantay. Taray, maladaw kang. Nagpa-try out na taray. Siya, tinangabak. Nung di maikadgot, inalo na nga paling-konte si Jay Ili. Taawang mo sapatos ka. Alam mga saka-sakan. Kasi mo, na kayo nga ministro, di mo, tanda pwede tayo, haan nga agpors di Jay, Victoria's Secret, dapay bang-bang luna. Kasi ni Adamo, sandal mo nga